Sadhunnya, Pak, nèko HP kabbhi mangkèn. Rèng tanè sè ngarè' ka ghâl-tegghâl nyambi HP. Entar ka ghâl-tegghâl lu. Nyambi HP, kan bânnya' rèng temmo kerapas sè tenga' rèya. Arapa? SMS asar-glusar nèng bâ'-rebbhâ ngaju. Mangkana dâ' remma, Kèyaè, pacerdas dhâddhi orèng, mon terro cerdas dâ' remma, kèbâ sojud ka Allah, jhâ' bong-sombong dhâddhi manossa. Bhender napa bhunten? Cètak jiyâ sè aghâbây Allah. Mon pas sèttong sa'at ta' nemmo lako, ta' nemmo bârâ' tèmor, bânnè kèng Pangèran ta' aberri' rejekkè, bhumina Allah rè pagghun tettep enga' rèya molaè Nabbhi Adam sampè' satèya. Ma' pas bisa sempit dhunnya, èston bânnè dhunnyana sè sempit. Otekka sè èsompet bân Pangèran. Kenapa? Karena sombong, ta' endâ' asojud ka Allah. Bârâmpa mon mellè mata jiyâ ka Pangèran? Sapa sè ghâbây mata jiyâ? Ma' tep-kètebbhân malolo, biar molè. Ka Malaysia, ana'na rajâ nèka korang bisa nganalè. Ghulâ ngoca', "Rugi. Kalau sampean kaya, nggak bisa melihat bangunan kamu, rugi. Kamu punya mobil mewah, Hummer, ada Mustang, Ferrari, 12 miliar, tapi kamu tidak bisa melihat aksesoris keindahannya untuk apa? Cobalah melakukan pencangkokan mata. Tidakkah Singapura ada rumah sakit yang bertaraf internasional?" Nangis, Pak. Ada, Kiai, mata yang cocok kemarin, tapi itu matanya orang yang meninggal karena kecelakaan, didonorkan. Keluarga ndak sepakat, Kiai. Kenapa? Takut yang meninggal menuntut kalau matanya dipakai anak saya, Kiai, kelak di akhirat. Tapi andai saja ada orang yang rela, ridho mendonorkan matanya untuk kepentingan anaknya, wallah, Pak, rajâ nèka ngoca', sèttong mata akan ditebus 10 miliar, Pak. Larang ta' larang mata? Ciptaan Allah, larang ta' larang? Mè' ajhuwâlâ matana sampèyan. Enjâ' mè' ghâbâyâ namen cabbhi napa tandhâ teng? 10 miliar. Samiliar rè 1.000 juta, Pak, 1.000 juta. Sampèyan ghâbây bengko, pon, samiliar, mapan, pon. Mellè mobil Pajero Fortuner sè anyar nganè, 50. Paving compo'na sampèyan. Stainless paghâr pamapan, palèng ngabi' 3 miliar. Ngabi' 3 miliar palèng sampèyan, Pak. Sisa 7 miliar. Èngghi napa bhunten? Sisa 7 miliar. Ajhuwâl matè sèttong. Apa polè? Du'ana èjhuwâl matana sampèyan. Prèi sampèyan ta' osa alako. Karè ko'-roko'an malolo bhender. Kèng matana obâ kalèker sampèyan. Èngghi napa bhunten? Èberri' colo' bân Pangèran. Ayo sokkorè. Orèng sè tadâ' sokkorra, buktèna apa, mara? Mon sampèyan sè sokkor ka Allah, jujur, saarè samalem 24 jam, ghulâ tanya ka sampèyan. Tanya. Berapa jam porsi mata kita ngaji Al-Qur'an sebagai bentuk syukur kita kepada Allah? Berapa jam, sampèyan? Bâdâ 8 jam bân arè ngaji Qur'an? Jujur. Bâdâ 4 jam bân arè? "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Wallahi, seluruh nikmat akan saya pertanyakan, kata Allah. Mata jiyâ èangghuy apa bhâi bân arè? Paghi' neng akhèrat. Tèdung berapa jam? Èghibâ ka tegghâl berapa jam? Èghibâ ka pasar berapa jam? Ngajhi Qur'an berapa jam? Wah, jawaban apa mon ta' ngajhi sakalè? Sampèyan ngajhi Qur'an satengnga jam, nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', katondu. Duh, mon ngabâs iyâ mandi è songay. Bapak, ya Allah. Ko'-roko'an. 4 jam, Pak. Apalagi sè mandi bân pas ngodâ. Ya Allah, sip, sip, rè. Sip. Can malaèkat ncola ka matana ko' paghi' neng akhèrat. Cè' meller. Èsoro ngajhi katondu, ngabâs iyâ senneng. Mangkana bu'-ebbu' jhâ' bân-sroban mon mandi. Kaulâ segghut ara' ghighir nga' nèka-nèka èjhâbâ, yu. Sara tellu èjhâbâ. Jhâ' ngaè-songay neng ghir-pèngghir jhâlân. Ya Allah, la pahabung-labung dhi' binè'. Adhu, bânnya' mobil-mobil nongngep ka songay. Bânnè polana angker berrit bânnè, matana ghâr-jhâlângaran sopir. Bu'-ebbu' jhâ' pas bân-sroban alabung, tubuh perempuan itu indah. Orèng binè' itu pajhât lakar indah, punggungmu menggoda. Jhâ' bân-sroban bukka' buggik jiyâ. Apalagi di depan punggung, ya, dan buggik jiyâ menggoncang alam semesta. Jhâ' bân-sabbhâna lonca' ka songay, tsunami jiyâ, Pa'. Mon ta' sap-nyapsap bâlâttang jhâ' ngoca' engko'. Bu, jhâ' bung-labung, yu. Sapa sè ta' senneng ngabâs rèng binè' mandi? Kan pas bânnya' rèng mancèng è songay ro dhâng-kadhâng. Aro binè' ngabâs jhuko' iyâ bâng-ambâng la. Temmo robbhu, Pa', ka songay. Mon sè seppo, Pa', ghlindhing ka bâbâ. Can kompoy, "Ya Allah, stroke, Pa'." "Enjâ', Na', ngedrop ko' ta' andi' tenaga la, Na'." Jhâ' bân-srobbhân mon andi' binè', jami'u badaniha, seluruh tubuhmu itu aurat. Illal wajha wal kaffain di sholat. Jhâ' bân-srobbhân. Mon rèng binè' jhât lebur bhâdhân, bhidhâ bân rèng lakè'. Mon rèng lakè' auratnya bainas surrah war rukbah, dâri bujil ka to'ot. Totop è attasna bujil, totop bâbâna to'ot. Calana'an, srat totop ka bâbâ, notop aurat jiyâ. Bughi ka rèng lakè' èbukka', ta' masalah. Arapa? Ta' menggoda mon bughi ka rèng lakè'. Sapa sè terro ka bughi ka rèng lakè'? Sè la bukka' enga' bhungkana sèngon ka bârâ' ka tèmor. Kèng mon mandi ka songay, Pa'-bapa', kèdingngaghi. Noro' bân bâr-lebbâr. Karna ghânèka aurat, jhâ' bukka'. Nongko' neng tas tabun. Èlorsot, si. Pèhè perghem dhi'-endi'. È dimma bâdâ atoran sè nga' rè? Kèdingngaghi, Pa'. Aurat bânnè neng satompo' jârèya, Pa'. Ma' ghun pèra' ètekkem è adâ'. Bhurina cè' celleng, Omar. Tatangghâna tèghâr ngoca', "Ya Allah, katonon bârâmpa kalè bhurina, Pa', sataon, Pa'?" Ma' tèghâr tadâ' bârnana nga' jârèya. Sala maso' ka songay, sap-nyapsap siyongan bârko. Sampè' ka bâlâttangnga naè' ka bun-tabun. Apa can bâlâttang? Awas, motor tank, motor tank mon rè maso' rè. Abâli ka parsoalan imtihanan. Ayo, Bapa', Ibu, jujur, terro andi' ana' sè cerdas, terro. Ibu, terro andi' ana' yang berakhlakul karimah, terro. Terro andi' ana' yang cekatan, hafid, hafizah, terro. Apal Qur'an, terro. Mon terro, khusus rèng ghâghâ'na rè. Èbèrri'na tao. Bu, mon terro empèyan ana'na istiqomah ibadah, cerdas, menjadi anak yang soleh, soleha, kèdingngaghi, Bu, ghi? Empèyan mon èajhâk bân sè lakè' apolong, tolong jhâ' kasengka, Bu. Tanya'aghi lakèna, "Mas, andi' wudhu empèyan, Mas?" Tanya'aghi kadhi. "Mas, andi' wudhu?" "Iyâ, mon empèyan èkapolong." Takerjhât sè lakè'. "Arapa, Lè'?" "Jhâ' ko' ta' bhâjâng apa ngala' wudhu." Ngoso' sè lakè'. Bo, ma' ngoso'. Mon pas andi' lakè nga' ghânèka, mèn, yu, tolong jellassaghi. "Mas, anak kita ini proyek masa depan kita loh, Mas. Tidak jarang orang tua mulia karena kemuliaan anaknya, Mas. Tidak jarang pula orang tua itu runtuh kehormatannya gara-gara anaknya juga, Mas, perilakunya kurang benar. Makanya demi anak kita loh, Mas, ngambil wudhu dulu, Mas. Ayo." Padâ ngala' wudhu, yu. Arè mon terro bhâghus ana'. Marè ngala' wudhu, marè, Lè', can sè lakè'. "Mas, demi anak kita loh, Mas. Sholat sunat tahajud dulu dua rakaat, Mas." Dâ' iyâ, jhâ' bân-srobbhân mon terro andi' ana', ghi. Orèng jhâ' la terro ro sè lakè' ghi' soro asholat. Adâ' lo'-lo' patakbir. Allahu Akbar. Bâ ma' dâ' iyâ patakbir, Ka'? Iyâ, jhâ' la napso toron ka bâbâ, bân ghi' soro takbir polè. Arè serrèng tarè' kertas ka bâbâ rè la. Marè sholat sunat tahajud, marè la, Lè'. Apa can sè lakè'? Can sè binè'. Terrossaghi, Mas. Yasin sakalèyan, Mas. San-mèsan saktè ana' rèya. Marè Yasin surat Waqi'ah, Mas, yâ. Malè ghâmpang rejekkè. Nongngep sè lakè' pas neng sajâdâ. Car-kacaran rèng-cerrèngan, "Lè', ko' èberri'na apa enjâ' bân bâ'na, Lè'?" "Bâ èberri'na, Ka'. Jhâ' empèyan lakè ghulâ. Mon empèyan soro ngala' wudhu bân ghulâ, Ka', èsoro sholat sunat tahajud, èpakon Yasin, Waqi'ah, itu demi anak kita loh, Ka'. Mènabi pon marè ngajhi Yasin, Waqi'ah, ngèrèng, Ka', ngèrèng. Jhâ' ghulâ binèn empèyan." Apa can sè lakè'? Adâ' la, matè la ghellâ' ko' tè-dântè'an bâ'na. Ngala' wudhu, rojhât la matè ko', Lè'. Pas ghi' soro maca Yasin bân bâ'na. Yâ, abâs, yâ, dâ' ghulin sakalè, yâ, dâ' sakalè. Iyâ, mon ta' mampu nga' jârèya, ta' mampu, dâ' remma carana? Enten, cè' ngebbhu nongghu nèka, Pak, kanto, Pak. Nèka ghulâ coba bun molè tas. Dâ' remma carana mon nga' jârèya? Cokop maca du'a sè kèndhâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Itu aja baca. Malè ta' èampongè sètan, ana'. Ngoca' bâlâ ta' onèng ghulâ ghi', jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk, yâ. Yâ, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Ghi' ngoca' bâlâ ta' onèng ghulâ, dhuh, masyaallah. Ma' pes-pes tellu mon orèng ngoca' ta' tao maca bismillah. Iyâ, mon la ta' tao maca bismillah, cokop sè palèng kèndhâ' la. Dâ' remma. Mon apolong bân sè binè' duwâna, bis dâ' iyâ bhâi la. Bis, terus-terus, Pak. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Sorbhâjâ Sumenep, iyâ, Pak. Mon duwâna bis. Kèng coma, Pak, Bu. Mon bapa' terro andi' ana' sè bhâghus, mon binè ngalahèrraghi, ana' lahèr tolong adanin, itu mènangka anjuran dâri Rasulullah. Pola bâdâ sè lako ka Bali, pola bâdâ sè lako ka Kalimantan, pola bâdâ sè lako ka Jakarta, Sorbhâjâ, mon binè ngalahèrraghina, pulang, Pak. Untuk apa? Saat anak lahir, tolong rekep segera adzani agar keimanan dan ketauhidannya kuat ka Ghustè Allah. Lahir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nangis bapa', Tuhanmu Allah. Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na rèna Allah Pangèranna. Èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna. Tatangghâ ghâghâ kabbhi rèna Allah Pangèranna. Nangis bapa'. Malè ta' sadusa andi' ana'. Artinya sejak lahir sudah ada pelajaran tauhid kan. Iyâ, mon rèng dinna' bâkot dârâ, mè' ta' ngoca' papamu, na', papamu ini. Si, mè' la alako Sorbhâjâ, ra. Mon sè ka Jakarta, papimu, na', papimu. Si, kor sè abâli ghi, pipamu, na', pipamu. Berarti empèyan tarètan paralon mon ngoca' nga' ghânèka. Asyhadu an la ilaha illallah. Kabâlâ ka ana'na, tidak ada Tuhan yang pantas kau sembah dalam kehidupan ini, Nak. Yang Maha Rahman, yang Maha Rahim, yang memberikan kehidupan kepadamu, Nak. Allah, Nak, Allah. Kabâlâ, ibarat HP baru, tergantung rekaman awal. Mon la Allah, Allah, Allah èpaso'aghi, insyaallah kowat kaimananna ana' sè la rajâ bâgi. Èngghi napa bhunten, Pak? Dâ' iyâ kèya èbhu mon ngemban ana', pabânnya' maca tegghu' ana', bâcaè sholawat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Nangès èbhu. Èsot-kosot dâdâna ana'. Na', terros dâpa' ka Mekkah paghi' bâ'na. Èsambhungnga tang atè ka Rasulullah, na'. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atsata ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Nangès èbhu, sambi maca sholawat. Èdhek-dhek pèpè kiri, terros dâpa' ka Madinah, bâ'na. Nyabis paghi' ka Rasulullah, na'. Nanjur aèng mata èbhu ta' nèng tamba', Pak. Deras mengalir, acerrèng èbhu ka ana'. Na', kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekkah, na'. Lo-malolo èbhu, na', sè ta' dâpa' Mekkah. Pahalonca' eppa'na, engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè embun, sapa sè bhâta bân bâ'na? Yâ, ko' bhânta bân ana'. Paèdhudhi eppa'na, mon bâ'na ta' kèra dâpa', jâ. Arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi' satèya. Jhâ' nyanyi nada yang kurang baik, lagu-lagu sè ta' patè pantes èkanyanyi, jhâ' kanyanyi ka ana', memori ana' pekka. Bâi goyang ana', ke mana, ke mana, ke mana. Jhâjhâl makè ana'na posang. Apa? Èkèbâ ka dimma ko' embu' rè molè ghellâ'. Ayo ko' jaran goyang, bâ ko'. Muter, muter. Mon cè' la nyanyi, ya, nyanyi-nyanyi sè nyaman. Mon cè' la lesso bâgi ka eppa'na bhâi. Malèng bân kèya eppa'na, embu'na ghâbây susu. Eppa'na bâ nyanyi kèya. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridho suami juga ridho Ilahi. Senyum embu'na sampè' neng dâpor. Peluklah suami saat dia akan pergi. Relakan suami saat beristri lagi. Kupal. Ngala' panebbhâ sè binè'. Èrus-durus èpokol kopèngnga sè lakè'. Terros, terros, èlang marèna bân èr-lè'èr marèna. Atolè sè lakè' arapa, Lè'? Wah, èkoca' bân sè binè', "Satampang karèna bâri', Ka'." Apa, Lè'? Karèna apang bân lagghu' ta' èkèra berri' engko' jâ' bân. Lah, kala para' stroke mon karèna apang ta' èberri' jâ. Nyanyi, nada-nadanya zikir, tegghu' ana', "Subhanallah," dâ' iyâ. "Walhamdulillah, wala ilaha illallah." Gitu loh. Eppa' neng budina embu'na ngoca', "Allah, Allah, Allah, ya Allah." Kobâsa. Ma' ngèdhâ ana'. Pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat Allah. Mola ngèdhâ ana', koto'è polè embu'. Ngèdhâ, Lè', ngèdhâ. Embu' nyaot, "Sip, sip, ngèdhâ la, Ka'." Berarti mèrèya polè, Pa' embu' jâ. Para hadir, para rabu. Dâ' iyâ, mana nyanyi, ya. Kèng coma mon terro alèm pènter, pagghun al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, la bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Makè ana'na kèyaè, ta' ajhâr, gendheng. Ana'na jenderal, ta' sakola, ta' kèra dhâddhi hansip, kan. Ollè dimma sepatu mon ta' sakola. Bâ' jhubâ' nga' ghulâ ana'na kèyaè, Pa'. Sampèyan mè' nga' sè korang yakin jâ' ghulâ kèyaè. Ya Allah. Emba ghulâ majâgâ pesantren. Sèdhâ emba lanjut bân aba ghulâ nèka. Mangkana aba sèdhâ langsung ghâgghâr ka ghulâ pesantren. Arè mon ana'na kèyaè, ta' osa pèlèyan, jâ. Gendheng ta' gendheng dhi kèyaè pagghun mon ana'na kèyaè. Arè mon ana'na kèyaè. Ontong ghulâ ta' dheng-gendheng ghâllu, Pa'. Ghi' bisa ètegghu' pesantren. Alhamdulillah, Pa'. Èsoko nyaman dhâddhi kèyaè. Mangkana mon neng è ghâghâ dinna' bâdâ Kè Ruham, sujud syukur mon ghi' endâ' majâgâ madrasah. Èsoko ghâmpang majâgâ madrasah. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng sè la mellèr dâri bengkona ro. Kan bânnya' kèyaè stroke ghi' dâ-ngodâ dâ-ngadâ. Èsoko nyaman dhâddhi kèyaè. Iyâ, mon kèyaè konana ghi' ghâghâ santrè, ta'zimma luar biasa. Doktrin rèng towa mapan konana. Mondhuk, Na', cari barokah, ya. Enga' jhâ' alabânan ka ghuru, Na'. Enga', Na', ya, jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, malè manfaat èlmona. Jhâ' ngèco'an pesantren, Na'. Jhârum sè èkèco', Na'. Jhârân molèna, Pa', Na'. Tolan pesantren rajâ, Na'. Tako' mon santrè konan. Ghulâ è compo' kan paonga nèko bânnya' jâ-rajâ è adâ'na masjid. Rambutan è adâ'na pondhuk binè', asrama putri. Sampè' ra-mèra èbungka, Pa'. Mon sè nyama pao sa'-messa' èbungka. Ghâgghâr, becco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaè. Bâdâ pao ghâgghâr, kèyaè. Kejujurannya bisa dipertaruhkan. Santrè sabbhân. Mangkèn ghulâ dhâddhi kèyaè. 5 taon ghulâ ta' molong pao sakalè mangkèn, Pa'. Ma' ler-meller ghâllu. Rombongan naè' ka attas pao. Bânnè, Pa', rèng sorang, rombongan. Bâdâ sè nyambi pettès, bujâ. Nyambi laddhing. Ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'na santrè. Toron, Cong, toron. Ma' èkalojhâk. Jhâ' ghellâ' nèka. Saè, Kè, saè. Colo'na saè bâdâ kongko'. Ma' kèyaè ta' pamèlo molè ri'-bâri'na bân dâ' remma. Mon konana, Pa', kèyaè naè' ka masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Tadâ'. Barokah yang dicari. Maghâmpang kèyaè, pola èpaghâmpang rejekkèna bân Allah. Dâi. Sabbhân, Pa', satèya bân buka. Ghulâ sabulân ghi' bâru du kalè èlang sandal. Sampè' ghulâ ngoca', "Sarè, Ji, sapa sè ngèco' tang sandal na'-kana'?" Mangkana ghulâ sè ka Madhurâ ghi' bâru bâdâ sè nangès. Èpateppa' sandal, ma' mateppa' sandal, Cong. 5 taon ko' dhâddhi kèyaè dâ' sè mateppa' tang sandal. Dâri dimma bân? Dâri Bungatan, Situbondo kèya. Bagus, tegghu'. Bagus, bagus. Toron ghulâ. Bâh, ma' becca tang sandal, Cong. Ngampong ghi' seperti. Oh, la, la, ta' bagus kèya bân la. Arèya sè matè pèsan tang sandal, malah. Tanto, endur la korang ajhâr bân. Cè' meller sè tèna' kan. Sala dâ' iyâ morok è sèngko' ghâmpang. Alif, ba, ta, sa. Wallahi, mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi ustad bân kèyaè, bubar pesantren, Pa'. È sèngko' ghâmpang. Sa, na', sa, mon ghi' kènè', sa, ca, sa, ca, sa, ca. Ghighiri, Pa'. Mon ta' molè, Pa'. Ta' bâli polè, mon ghighiri. Ta' èghighiri sala malolo. Sot, na', sot, cot, èko. Sot, cot, to, tot, èko. Baca, Pa', cotot, èko. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Nangès kèyaè neng masjid musalla. Aserrèng ka Pangèran, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Ècot malolo colo'na bhender, ya Allah." Nangès kèyaè, adu'aaghi santrè. Sampè' subuh ta' tèdung kèyaè. Du katondu kèyaè ghâbây kopi dhibi'. Kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' ècot. Bâh, ma' ta' tèdung bân, Cong, ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Boh, ko' jhâ' èto'aghi bâ'na, nyambhung bâ'na. Ènom, na', sakonè' dâri cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas kènè. Iyâ, colo'na bân cerdas, engko' mèlo sa'ara, na'. Rogi malolo dhi kèyaè. Kalaghun ètes palè sot. Cot, ada. Ngambi' sagellas colo' jiyâ cot malolo. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè. Mangkana lè 4 taon, 5 taon, 6 taon, 7 taon, pas pènter patakbir. Bhâsaan soro ngèmamin. Allahu Akbar. Takarejjhât, pan. Ya Allah, ma' la tao takbir, man. Berkat perjuangan para ustad dan para alim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Mon andi' ana' tao ngajhi. Sè sossa, mon pas andi' manto ta' tao abhâjângan. Sala soro ngèmamin, pas nèkkang. Bâdâ sè nèkkang dâ' iyâ. Can makmum, "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong berarti." Mon ta' kerja nèkkang kan berarti temmo kalènjhârân apa mè'? Bâdâ sè dâ' iyâ, bah, rapet nga' rè, bâdâ tampè nga' rè. Repot, mon ta' ajhâr repot, ollè rang-ngarang dhibi'. Coba ngabâs praktek takbir, praktek sholat. Ngennalè ghi? Maaf, bukan karena saya sok alim. Kaulâ bânnè kèng terma pènter, enten. Kèng kaulâ ta' yakin, mon seppo-seppo nèka mondhuk polè, kaulâ ta' yakin. Sèra sè ngèrèm embiyan, Pak, mon mondhuk polè. Coba ngabâs, ngennalè ghi? Kaulâ mau praktek takbir. Ngennalè, Pak? Bânnè neggu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Embiyan ma' ngabâs mik malolo molaè ghellâ'. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi embiyan. Ghulâ sè sala nèka, ta' osa mik. Bo'-ebo' sossa, "Ya Allah, tang dhi' sabâ' dimma mik lagghu' rè, Pak." Ngabâs, ngabâs. Kanjeng Nabi mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempollè loros dengan kedua daun telinga. Allah. Dhâddhi mon ètarè' ka budi, jempollè ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana saja. Ta' osa tèghâr nèkkang. Arapa? Sè ta' caro ka bân malaèkat. Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga'. Allah, siwa nga' rè. Arèya, ruwet abhâjâng mon nga' rè. Bâdâ yang terlalu enjoy, terlalu santai. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat sèya, mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kandhâ. Mangkana ajhâr ka Kè Ruham. Bânnya' ustad-ustad enna'. Penobatan santri, wah, luar biasa. Sè palèng bâlengngen mon andi' manto ghighir malolo. Jhâ' embana jhâ' la saporo ghi' ding-duding berjamaah. Peloros, Pak, peloros. Can emban, pokok jhâ' la ta' loros, Jong. Peloros. La ngètèk emban loros-maloros. Sè loros sè sapna bânnè bughi ka embana bânnè. Mangkana sè la takbir mantona. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto." Mon kèra-kèra sak-rosak, ka' terros ya ngimam. Syarat menjadi imam, aqra, bacaannya harus bagus. Bitajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha. Jelas. Kalau al-mukhil bil makna adalah ra teppa' ka ghin. Nyamana nanti makmum. Ar-Rahmanir-Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Terus-terus, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bânnè amin, ancor, ancor. Rosak, enggak ada pada sekali. Mèla ndâ' masih bhender. Ah, Ibu, moga-moga pottrana dhâddhi pottra sè soleh-soleh, ghi. 1 jam setengah, 60 menit lebih, itu sudah 80 menit. Moga-moga rajâ manfaat. Empèyan, mon terro ngabâssaghina pidatona Kè Malik, cokop lihat di JTV setiap Kamis sore. Jam 2, Rabu, TV 9. Mon terro ngabâssaghina bhender neng YouTube, di HP Android, ketik ceramah Kak Abdul Malik Sanusi. Muncul pon, ghulâ bâri' neng Kalimantan, di Pontianak, di Kubu Raya, terus pindah ke Ketapang. Èsambut bendaya ghulâ ka'issa. Pidato di Sungai Sin, ada 20.000 lebih. Sanèka. Ngabâs neng Pontianak, kegiatan Kè Malik, ceramah Kè Malik di berbagai daerah. Muncul di Google. Dhâggi' neng Metro TV live langsung. Bulan Ramadan nih, ara' pon. Empat kali tayang di Metro TV, tanya jawab keagamaan bersama Kama Abdul Malik Sanusi. Sèra Kè Malik ghi' ghulâ, yu, sampèyan ma' ghi' kèr-mèkkèr sèra. Nah, mangkèn ghulâ langsung pamit. Ghulâ pon luar biasa hadir. Èngghi. Ghulâ mèkkèr, "Duh, ya Allah. Ghulâ mangkèn bânnya' tamoy." Nèka ghi' bhuru dhâri keluarga Bani Siddiq, Kè Mas Siddiq Jember. Ada Kè Musaddiq Fikri, ada Gus Mama, malah rè'-bâri'na dhâri Bhângkalan dâteng ka bengko. Karena Kiai Ayub Mustafa Ilyas nèka ternyata ghi' sapopo bân ghulâ bâri' apidato. Pas tatemmo bân Mbak, "Ya Allah, Na', Yai Malik ini lè'nya sampèyan." "Ya apa ini? Bhuru tao bâri' nèka, Pak." Masya Allah. Ghi' bhuru tapangghi mangkèn. Akhirnya dâ' remma, ghulâ cowon Jember bisa menyapa masyarakat Ghâghâ. Kapan saja ghulâ bisa hadir. Tapè mangkèn ghulâ ta' bisa ngènep polè, pon. Karena mangkèn ditunggu banyak tamu, fot ghulâ mangkèn ta' noro' tahlil ghi' bhuru. Ètanya'aghi bân wali murid kabbhi, "Dâ' emma, Kèyaè?" "Jhâ' emba'en dhibi'." Coba pèkkèr, bi'en. "Jhâ' emba' Yuni dhibi', Kè Malik tadâ'. Dâ' emma?" Kan para' jhubâ' nyama ghulâ dina. Tapi demi empèyan kaulâ hadir. Besok saya ceramah di rumah, saya jelaskan tentang pengajian malam ini. Ngantuk. Mèla ter padâ sehat, Pak, ghi? Empèyan ter sehat, ghulâ ter sehat. Ngèrèng en-maèn ka compo'. Cè' sennengnga ghulâ empèyan mon ka Jhâbâ, ka Bendul. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri kamma?" "Ghâghâ, Kè." "Kadur." "Alhamdulillah." Sih, ghellu' bân ghulâ empèyan. Sobung sè cabisaghi nèka, ollèna kerrong lho. Sapa sè mènta cabisan? Toju' ka compo'. Sala toju', masyaallah. Apa, yo? Roko' cècèr abdhina kèya. Berarti para' ngampong roko' kèyaèn mon ngajhi. Ta' arapa lurus-durus din kèyaèn dâ' iyâ. Ghulâ senneng mon akrab nga' nèka. Salèka rè du'ân roko' kèyaèn ta' langkong. Barokah kèyaèn. Dâ' ma' nyo'on pamit, patotok, patotok sakalè, bâghemma dâ' sakalè. Nangghung rèla dâ' sakalè rèla. Ghulâ senneng ngabâsaghi empèyan nèka. Mon orèng hoso' rè biyasa sè terkep è adâ' songko'. Karna kèbâ sujud malolo pas potè adâ'. Tapè ghulâ ngabâsaghi dhendheng kadur na' rè ghâghâ rè bânnya' sè terkep è attas. Bâdâ apa sè abhâjâng ta' sanolap? Bâdâ apa? Berarti panyo'on rebbhâ ka bârâ' ka tèmor molaè bâri'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Ghulâ bângaseppo dâri kadur kèya, Pak. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, ghi. Nah, Mudah-mudahan bisa ketemu di lain kesempatan. Bân ghulâ nèka langsung, pas. Ghulâ langsung mènta ater polè ka Beringin. Ana' ghulâ nangès, ponakan ghulâ nangès. Ana'na pottrana Abah sè lakè' ghu ma' ghulâ. Emba' ghulâ nèka, kaka' ghulâ. Ollè, bân sèra ghânèka kaka' ghulâ nèka? Nèka keluarga dâri Gulu'-Gulu'. Gus Noval sè dâri Ki Abdullah Sajjad. Dhâddhi dâri Madhurâ dâteng, pas ghulâ tadâ'. Dâri Kalabâ'ân dâteng. Dâ' emma Cong Malik ma' tadâ'. Ka Madhurâ, ka Madhurâ dimma? Jâ' iyâ emba' dhibi' sèdhâ, ko' molaè ghellâ' ghighir ghulâ neng-neng. Tèghâl paman mon ghighiri patè'na bân ghulâ HP marè, ko'. Duh, masyaallah. Nèka langsung molè, lagghu' tatemmo bân ghulâ bân kabbhi. Mènta du'a, Bu, ghi, emba' ghulâ, moghâ-moghâ èsapora'a dhusana bân Allah. Emba' ghulâ nèka, moghâ-moghâ èsapora. Ghulâ pon adina molè ghellâ'. Atahlil neng è jhâlân, atahlil neng è mobil ghulâ molè ghellâ'. Ka emba' nèka. Palèng sayang ka ghulâ dan pengasuh Pondok Pesantren Putri. Ghulâ pottrana. Sè èkaduwâi bân ghulâ pesantren, pas sèdhâ sèttong. Mongghu ka Lembang mangkèn sobung salaja. Dhâddhi ghulâ èsto nyang-ngalèyang apidato, Pak. Enga' ka emba' nèka. Tapè berkat do'a panjhennengngan, kaulâ bisa hadir bân bisa sehat. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ di lain waktu ghulâ bân sampèyan bisa tapangghi polè, ghi. Ngèrèng adu'a sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ èkatarèma'a bân Allah. Sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr bân Allah. Masyarakat ghâghâ moghâ-moghâ dhâddhi masyarakat sè barokah dâri Allah. Ngèrèng, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.